Bienvenidos a la meditación, el fuego sagrado interior. Inicia buscando un lugar tranquilo y adopta una postura cómoda. Si lo prefieres, en una posición sentado con la espalda recta para permitir el flujo de energía. O bien puedes acostarte. Relaja tus hombros, cuello, mandíbula. Relaja todos los músculos de tu cara. Cierra los ojos suavemente. Comienza a llevar tu atención a la respiración. Inhala profundamente por tu nariz, sintiendo cómo el aire llena tus pulmones. Y exhala lentamente por la boca, liberando cualquier tensión. Sigue respirando pausadamente. Inhala, calma. Exhala cualquier pensamiento del día. Deja que tu cuerpo se relaje profundamente, mientras tu respiración masajea tu interior. Imagina ahora que estás en un lugar seguro, en la naturaleza. Frente a ti, una hoguera inmensa, relajante. Siente su calor agradable en tu piel. Observa el movimiento que las llamas producen. Toma conciencia del fuego, de lo que representa su energía en acción. La voluntad enfocada y la capacidad de transformación que tiene el fuego. El fuego no solo consume, transforma, purifica. Lleva tu atención al centro de tu cuerpo, justo por encima del ombligo, tu plexo solar. Imagina que ahí comienza a encenderse una pequeña chispa, una llama amarilla, brillante e intensa. Con cada inhalación, esa llama se hace más grande. Con cada exhalación, su calor se extiende por todo tu torso. Siente cómo el plexo solar se vuelve cálido, potente, vibrante. Esto te trae paz, calma, calidez, seguridad. Esa llama dorada, visualízala, eliminando cualquier bloqueo, quemando dudas,
miedos. Todo lo negativo se transforma en luz y en energía pura al tocar ese fuego interior. El fuego no solo consume, purifica, transforma. Imagina ahora que te conviertes en esa llama. Eres luz, eres calor, eres determinación. Y repite mentalmente: tengo una capacidad ilimitada para superar desafíos. Dentro de mí existe la fuerza, la determinación para dirigir mi vida. Siento mi poder personal. Ahora soy fuerza, soy luz, soy brillante. Visualiza tu vida iluminada por esa fuerza. Eres esencia brillante. Eres capaz de transformarte, de crecer y expandirte como el fuego. En este momento, visualiza cómo la hoguera externa y tu fuego interno se unen. Son uno. Imagina que son una antorcha sagrada encendiendo tu entorno, llenando cada espacio de luces brillantes y colores cálidos, eliminando cualquier oscuridad. Observa cómo ese fuego de amor y acción inunda tu corazón, convirtiendo la tristeza en entusiasmo y pasión. Siente tu cuerpo vivo, cálido y vibrante, como las llamas de una hoguera. Es el momento de tomar conciencia, de regresar a tu esencia de manera purificada, limpia y transformada. Da gracias a esa hoguera y colócala en tu interior. Ahora son uno. Regresa poco a poco al centro de tu pecho, reduciendo la inmensa hoguera a una llama pequeña y constante dentro de ti. Debes de saber que el fuego siempre está disponible. Cuando colocas tus manos sobre tu plexo solar en cualquier momento. Agradece al elemento fuego por su energía, calor, el poder de su transmutación
de sanación, de limpieza. Inhala profundamente y siente la energía renovada. Exhala suavemente. Ve tomando conciencia del lugar donde estás. Mueve lentamente los dedos de tus pies, tus piernas. Mueve los dedos de tus manos. Mueve ligeramente tus brazos. Estás aquí y ahora. Y cuando estés preparada, preparado, abre tus ojos. Sonríe. El fuego está en tu interior y te da fortaleza para continuar. Una versión mejorada de ti. Namaste.